Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондон 2020 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ нал кусдзӕн. Закъоны проекты фарсыл рахӕцыдысты парламенты ӕмбырды. Уӕрӕсейы субъектты конституцион тӕрхондонты архайд урӕд ӕрцӕудзӕн 2020 ӕртыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январы. Сӕ аиуварс кӕныныл регионтӕ къӕпхӕнгай кусынц. Сӕ бӕсты гӕнӕн ис ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуой конституцион советтӕ, кусдзысты закъонӕвӕрӕг органты дӕлбар. Депутаттӕ ма рахӕцыдысты, коммуналон лӕггӕдтӕ афойнадыл кӕй нӕ ӕххӕст кӕнынц, уый фӕдыл ивар кӕныны закъоны проектыл. Дзуапдӕттӕг кусджыты ӕфхӕрдзысты 5 10 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 35 000 сомы бӕрц. Закъоны сӕрты дыккаг хатт чи ахиза, уыдоны та фидын бахъӕудзӕн ноджы фылдӕр. Мы, как всегда, рассмотрели федеральные инициативы, но в том числе и были внесены ряд законопроектов, согласно которых мы продолжаем приводить в соответствие и Конституцию республики, и наши республиканские законы в соответствии с внесенными изменениями в Конституцию Российской Федерации. Эта работа важная, нужная, и мы обязаны до конца текущего года привести все наше законодательство республиканское в соответствии, еще раз повторяю, с изменениями, внесенными в Конституцию Российской Федерации.